Natar hektares 86 iha suku Kasa abandonadu tanba irrigasaun la iha. Postu Administrativu Ainaro Vila, suku Kasa iha natar hektares 136, maibé daudaun ne'e agrikultór sira utiliza de'it hektares 50, no hektares 86 maka abandona tinan neen ona tanba irrigasaun la iha. Tanba ne'e, xefe suku Kasa husu Ministru Agrikultura atu haree problema ne'e, liuliu konstrui irrigasaun ida, hodi fasilita agrikultór sira hodi halo natar. Preokupasaun komunidade nian, natar ne'e totál hamutuk 136, maibé 50 ne'e mak sira uza, maibé ida abandona ne'e 86. I nia impaktu abandona ne'e tanba ninia kauza ne'e, i kanu sira-ne'e manu ke'e manuál de'it, komunidade mak ke'e, ida-ne'e mak hodi akontese i foin daudaun, i husi Ministériu Obras Públikas mai salva ona rai ida-ne'e, maibé ida-ne'e nia kanu sira-ne'e mós naruk nafatin de'it. Ida-ne'e mak sai abandona i hatama bee mós la di'ak. Hanesan lideransa komunitária suku husu ba Ministériu Agrikultura di'ak liu halo irrigasaun de'it para 136 ne'e uza irrigasaun ida de'it para bele utiliza hotu hektares 136 ne'e. Ne'ebé husu mós Ministériu Obras Públikas, rai ne'ebé balu salva ona, balu seidauk salva ne'e, bele satan bronze netik iha. Se lae, irrigasaun boot ida Uebaba ne'e, ida-ne'e mós la uza. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Agrikultura Marcos da Cruz hateten, molok rezolve irrigasaun ne'e, autoridade lokál iha obrigasaun atu organiza agrikultór sira halo natar, tanba parte governu koloka ona eskavatór ida iha Ainaro Kasa, hodi kanaliza bee husi mota no distribui ba natar sira. Loloos ne'e imi organiza malu atu to'o iha ne'ebá halai ona. Tenke halai natar, tenke halo natar iha ne'ebá. Kuandu ida ke'e iha ne'ebá ne'e, imi lalika ulun moras tanba eskavadór ne'e ita tau hela iha ne'e. Bainhira de'it maka imi dehan katak atu bá ke'e iha ne'ebá, nia bá ke'e. Eskavadór agora ami halo tiha uma ida iha ne'e, uma ne'e besik atu hotu, eskavadór ne'e monta iha ne'e para atu bá ajuda imi hodi normaliza beibeik. Dala ruma se nia dook liu, distánsia dook liu husi ne'e bá to'o ne'ebá, imi balu karik bele garantia labele halo aat karik, nia bá para iha besik iha ne'ebá de'it mós di'ak, la iha problema. Ba ha'u importante maka bee ne'e tama di'ak, i imi iha kraik ne'ebá ne'e bele halo natar. Ita lalika hein atu to'o permanente, to'o halo konstrusaun di'ak mak imi bele halo natar iha kraik ne'e. Ita bele lori eskavadór ne'e bá para de'it iha ne'ebá mós la iha buat ida. Ne'e la problema. Tanba sasán Estadu nian ne'e mai atu ita sosa ne'e atu bá ajuda imi. La'ós atu mai para de'it. Ne'ebé, ha'u husu ba xefe suku, imi organiza malu, se problema mak bee ne'e kuantidade la to'o, agora ita buka atu hatama bee husi ne'ebá mai ne'e, imi organiza malu tenke halo natar ona. Ho natar ne'ebé mak daudaun ne'e agrikultór sira abandona iha munisípiu sira, Banku Mundiál apoiu orsamentu liuhusi programa SAPIP, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, ho totál tokon 21, hodi apoia mákina ki'ik fila rai, no mákina kuda hare, no ko'a hare ba agrikultór sira iha munisípiu hitu, hodi fasilita servisu agrikultór sira atu badinas halo natar hodi hasa'e produsaun iha rai-laran. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.